Tigana na ensemo eyio y'abanafunzi korwa ase University ya Kisii magega y'omogavana bw'ecounty ya Kisii Paul Simbarati gomochora komochora Elijah Obebo koba omokonyi bw'omogavana bw'ecounty ya Kisii erieta rirache koba rigokwanerwa Ase County Assembly y'omochie oyo nigo bono abamenyi korwa ase econstituency ya Bobasi ane korwa ase ensemo ya Kiong'ong'i banyare koba bagwesokia na komomochia omogavana Lati na goteba ng'a nigo abwenerete koba gakomochora omorai oyo onyare koba gagotwara ribaga rinene riokoraa ase amatuko amagega. Bagokwana amo na Ndizi TV Nigo banyare koba bagoteba ng'a erieta ria Kenani nario riranyare koba rigochorwa, erio anyare koba goikerania emeroberio. Bagokwana boigo nigo banyare koba bakwenekia ng'a Kenani nigo abwate chingaki gose anyare koba gagotwara ribaga ri'okoraa ase amatuko anyare koba gagoeta naboigo kororokana koba omonyangongo ase emeroberio y'oborai ime y'Ekaunti ya Kisii. Egavana Aaro ntoragokigwe. Omonto otoete taratokonya. James kende nomoaka oetire okorire ebenki osomire esukuru omwaka omanyire obomanyi. Oroche eria eria aremiri boire mogondo emate kong'usa richoki neye etarang'usa richoki bono emo ogotoa temanyeti nere richoki ase rikong'usa gochia. Toe James kende nere omoaka oratokonye buna intwe abasae. Gavana tware gorequest ng'a koranche Toa omonto ororire amange, omanyire ase atambe, orarusie aba ebichana inse, naende igo toba tware kogania otoe omogaka okorokwa James Kenani, intwe okogania kwaito nabo kwarenge igo korwa etangi. Omogabana Simbarati, aye aye nomogabana oito twaete chikura. Intwe ntotageti omo otobekere omonto totamanyeti, totagete otobekere James Kenani. Nere totagete abe omodeputy ogo, nere oratokonye, nere orato nere oratorusie ororo ase obogima tore bono iga. Omogavana ntori gokosoa moono, egento togosaba, tobekere omonto oratokonye buna bono ebichana bigokina bono iga, oramae ng'ai agotoira gochia, oyo gwatobekera intwe ntomomanyeti naende ase aratoire because tabwati bomanyi. Totagete totobekere omonto obwate obomanyi, tobekere James Kenani, nere oratorusie atoire ase agotoira. Gaki tware gogosaba gavana otobekere omo deputy gavana abe James Kenani, nere omonto oberire ODM amatuko amange, nere oratokonye atorusie ase tore atoire ase ekewango kende. Omogambi oito Simbarati, ase ogwancha kwao Ntori ko ntori gokori request, lakini ase ogwancha kwao, omonto gwachorete intwe ntoromwancheraneti naende ntomotageti ase ogwancha kwao. Tochorere omonto okorokwa James kina Kenani, nere toa omonto okorokwa James Kenani nere omonto oratokonye korwa ase obogima bwaito oratorusie inse ase buna bono igo abanto tochandegete korwa etangi.